アズールレーン、クロスウェーブ。さあ、しっかり働きなさい。ようなのです。そうは言うがな、綾波、今回被害は何もなかったそうだね。幸いなことだよ。みんなの警備のおかげなのね。もちろん幽霊さんたちも自室の警備をしていたわけだがね。はい、それについては最強クラスの警備だと自負できるです。ただこんなことが今後も続くとなると眠りにくくなるです。いつどこから出てくるかもわからない相手、ずっと気にしていてはこっちが持たないよ。違うの？我々は危険と隣り合わせながら日々を楽しく過ごすなの。ロングアイランド、その心意気はかっこいいです。それで綾波、他に要件はないのかい？今日は何も持ってきてくれなかったのかね。いえ、獣王の熊野さんのおすすめ曲を初回限定版でお持ちしてます。お聴きくださいです。ほうほう、お主も気が利くのよ。あ、かなりいい曲なの。 I feel like I'm about 99% sure we already watched this event. 最近ヘビーローテーション中なのです。 I must have not saved my game. レイさんの一押しも重ねば、 I wonder if I have to do the same battle again.Surely not. Does it not autosave? Oh no. You're right. Oh. Alright, so we're just gonna skip the talking. Yeah, because this is the same one with Unicorn, isn't it? Yeah.So, go back and watch the other one. We sat through it already. Now I have to take out Unicorn. Which is okay. I decided against aircraft carriers, anyways. That's lame. I had, like, done other stuff, too. Yeah, I'd unlocked some of these. And everything. That's so lame. It's okay. I'll just do it again. I'm Cleveland, the king of the world.ちゃんの姉、ポートランド。ニンハイ級の一番艦のニンハイよ。え？うん。Oop, forgot to equip a ship. でも、姉ちゃんが。I think I was using Portland last time. ニンハイちゃんはいないですか？聞いてください。ニンハイの妹。Oh, I can synthesize stuff, a bunch of stuff too. Well, let's not worry about that right now. Let's just equip what we got.いらっしゃいです。どれにするです。I think everything's equipped. All right, we'll do the that stuff after this one. はい、頑張っていきましょう。Yeah, we had synthesized like half of the library of items. It may only took a minute, but. ちゃんとやりますよ。 That's so funny. 皆さん、頑張ってください。皆様お守りいたしましょう。行け。しくじった。I'm not hitting it. Come on, up. There we go.まだ痛みたい。
戦は任せて。皆さん、頑張ってください。Where'd you come from? Where is she? それ、全部取ってほしい。全力で頑張ります。それ、覚悟してください。やった、いました。任せるです。悪く思わないで。Oh, I miss. 鬼神の力、思い知るがいいです。行きますね。リンディちゃん、これがお姉ちゃんの実力だよ。立てますよ。そこだ。行くよ。立てますよ。リンディちゃん、かわいい。邪魔しないでくれる？Where's the other one? Over here. The one that's pummeling me with stuff. Oh, green thing. Are there items to obtain in the levels? Like, I mean, I realized there were, are, but I guess I hadn't noticed that you can pick them up. Oh, we already watched this. And I'm pretty sure we already watched this one as well. What?実はな、何かセイレンを引っ Yeah. We watched that one already too. Oh, I forgot to do the upgrades. Oh well. はい、頑張っていきましょう。少し待って。No, we haven't seen Indianapolis yet.Alright, let's look for items. See, this tells me to head towards the arrow. I have not seen any items yet. Items? I don't see anything. I never saw anything. See, so even though I got set back quite a bit of, look at that little tree. It's weird looking. What's up with that?I don't know if we had done all of them. I think we were down to like one, and then I got really tired. I know we've seen this one too. Yeah. And if not, I'm sure we're not missing much.Yep, we saw this one too. Well, at least I didn't wait a bunch of time between. And I think this is the last one, or there might have been another one somewhere else. そうでしょうとも。枕を高くして眠ってください。
昨日の一件も大事には至りませんでしたし。ドンファンが一番好きだけど、姉ちゃんたちを呼んで観光してみたくなった。そう言ってもらえるなんて嬉しいわ。でもここまで警備を強化しているのに、セイレーンが来ること自体を阻めるまでには至ってないのよね。そこが残念だわ。ご安心ください、セイレーンの技術の解析は引き続き行っていますよ。鉄血のビスマルクさんが。ロイヤルでは解析してないのかよ。ってユニオンもだけどね。セイレーンの技術なんて簡単には扱えないよ。難易度だけでなく心理的な問題もあるかしら。彼女たちが平和な隣人だとよかったのだけどね。アタゴさん、間近で退治してみてどうでした？返答に困るわね。こちらと同じ言語を使ってくれるのはありがたかったけど、率直な感想を言うと熱を感じなかったの。熱？体温とかそういうの？その表現で間違ってないと思う。確かに人の姿をした相手がちゃんとした言葉で喋っているのに、壁、いえ氷に話しかけているみたいだったわ。暑い時はありがたいかも。かき氷にするといい。ピンハイちゃん、今は大事な話よ。まあ真剣に考えても仕方がないかも。私たちの理解を超えた相手だから。あ、皆さん、そろそろ移動した方がいいですよ。鉄血の皆さんが参加される演習の時間が近いです。We have not seen much from the Iron Blood at this point. Any items or anything pop up? Event. There's a battle. Okay, nope. Oh yeah, I was gonna upgrade stuff. Where's like the research spot? Yeah, that is it. So what, I just obtained these? Compound needed?Items. Oh, like I basically harvest them? I don't know. No, there was somewhere else I went where I like made stuff. Maybe it's the shop. Research facility. That's good and important.Buy them apparently in order. Am I buying the same part over and over again? Oh, that's how much money I have. Aw, I'm so silly. I have 34 of them and 25. I'm just sitting there buying tons and tons of them.
Yeah, I don't know why I did that. That's so silly. Alright, I want the ones where I don't have anything. So you. My body, nya. Kansen, nya. My body, nya. Kansen, nya. My body, nya. Kansen, nya. My body, nya. Alright, that was everything I could make. I have tons of these, oh my goodness. Now I need to sell. Like, where are the things where I have like 86 of them? The game should have stopped me and been like, what are you doing? Just tell me what it does. Slightly increases item drop. Oh, I have 5 of them. And obtain count. Oh, cool. And you can make them. There, you get 5 for 200. Is that right? No. You buy 5 for 200. There, now we bought out the whole store. One of everything. Now you can strengthen stuff. But I would rather worry about equipping them before battle. Before I do all that. Which is what we're gonna go do right now. After this very interesting event. あら、獣王から島風式艦が起こしね。相方はどうしたのかしら。はい、駿河なら、あっちで休んでいます。今日この後の演習、よろしくお願いいたします。始まってすぐ11時の方向。始まってすぐ11時の方向。あれ、全23度の？すまない。彼女はイメージトレーニングの真っ最中なんだ。 出力全開にしつつ、範囲を絞り砲撃。出力全開にしつつ、範囲を絞り砲撃。ものすごく怖いくらい集中してる。こちらの声も聞こえないみたい。退治したら苦戦は免れなさそうですね。鉄血は見ての通り、前衛に出られるメンバーは私たちしかいないの。でもキューブを集めるルールだと、私たちでも工夫すれば勝機はあるわね。 キューブはもう集めなくてもいいのだかね。我々的には。それは私たちの事情というだけでしょ。協議会は2人だけでも勝てって言ってくるんじゃない。いえ、もう連絡が来てるとか。偽装の解析ご苦労、以上の連絡はないの。老人たちには若者をいたわる言葉の持ち合わせがないらしい。 彼らに次の時代を任せてよいか不安になる。少しは我々の主張も認めてもらいたいものね。なんだ、これからやることは評議会への牽制なの？申し訳ない。君を置いてけぼりにしてしまったようね。
同盟を結んでいる中央陣営の若き指揮官に対する態度ではなかったかしら。目的はあくまで技術のアピール、目的はあくまで技術のアピール、目的はあくまで技術のアピール。お詫びついでに島風指揮官には一つお願い事をしたい。この手紙を、と言ってもメモ程度のものだが、中央で君が特に大切に思う人に渡してほしい。That's an ominous request. 考える必要はないよ。大した内容ではないし、誰に渡そうが何か結末が変わるわけでもない。今のビスマルクは嘘は言っていないわ。好きにしなさい。わかりました。So, do I have to pick one here? Oh, there's an item. Cool. Anything else, Divine? I feel like the game would want me to pick her.I kind of want to pick Akagi. So I'm going to pick Akagi. Ara, Shimakaze janai. Renjis gokurousama. Akagi-san, kono ato no enshuu de tatakawasete itadaku tekketsu no katagata kara no message o itadakimashita. Enshuu chokuzen ni? Ha! Juuou no taisetsu na hito ni o mise suru yoni to. Sore wa.位の高さのことを言っているのかしら。島風、あなたのパートナーのことを指しているのではなくて。いえ、赤木さんにお見せするべきだと思いました。そう、では中身を見るとしましょう。獣王の企みは分かっているぞ。なんでしょうこの文面、他には何も書いてない。怖いですね。エンタープライズ以外に、そうね、ビスマルクならたどり着けるでしょうね。真実に。島風、メッセージの伝達ありがとう。警戒態勢を敷いておくわ。難しい演習になるかもしれないけど、頑張ってくれるかしら。はい、もちろんです。Did I choose wrong? Akagi is just so much cooler. Yumi made yokoso nya. Dai enshuu mo hayai mono de 4日目. Renjitsu kono chūkei mo dai seikyou de.視聴率から何まで好評でとってもありがたいにゃ。だから今日もお返しとして盛り上げないといけない。分かっているかにゃ、ビスマルク。勝手は理解しているよ。今の一言のどこに簡単する要素があるにゃ。まあとにかくよろしくにゃ、ビスマルク。ああ、何を言っても受けるとは、これがカリスマというやつ。半分くらい譲ってほしいにゃ。中継をご覧の皆様、私の発言よりずっと面白いものをお目にかけよう。明石は詳細を聞かされてない。まあ時間をあげるから好きにするにゃ。忙しいところ、わざわざ参加してくれた鉄血へのサービスにゃ。始まるんでしょう。とにかく注意しておこう。まずは自分たちの身は自分で守らないと。そこまで信用できない相手なんですか、全23議長。本日までの演習ではずっと模擬弾を使用しているけど、肝心の
実弾の威力はどれくらいなのか気になったことはないかしら。せっかく艦船同士の戦いを密にお目にかける機会に恵まれているのよ。私たちが敵意なく戦っているのはもう十分に分かっていただけていると思うわ。艦船は人々のため、陣営のため、あくまで平和的に力を誇示できる。我々鉄血は引き続きその例に習うわ。でも習いつつもこれから少しだけ実弾を使って誤射をしちゃおうかしら。ああ、始めてくれたまえ。え？や、何？始まってすぐ11時の方向、出力全開にしつつ範囲を絞り砲撃。そんな全23度の、待って、この赤い光射線を表示してる。本気だぞこれは。危ない、島風下がって。全23、さあ目標に向けて極めて正確に手を滑らせなさい。はあ、どこに着弾したにゃ。早く被害報告。はあ、ねえ、そうだな、鉄血が傍観するわけにもいくまい。すぐに配下の者に調べさせよう。 U81。 ふっ、鬼ごっこの下準備は終わったってことだよ。にゃにゃ、いつの間にここへ。誤射地点は海上から少し離れた無人倉庫に。被害の確認はさっさと行ってくるぞ。リッパー、はっ。心配しなくてもちゃんと来てるってば。助かる。修繕工事の手配をお願い、獣王の方々と一緒に。分かってるっての。あー、嫌な任務。赤木様、事前のご連絡通り倉庫に誤射しました。工事の見積もりもご覧いただけてますよね。ええ、問題ないわ。その二人は前衛じゃないし、そもそも別の演習に参加していたはず。何もかも準備済みだったのかにゃ。というか、この流れみんなは知ってたのかにゃ。明石には教えてくれないのにゃ。あ、赤木。明石、誓いを再開なさい。後で詳しい事情を教えてもらうからにゃ。こんなことが起きるなんて大丈夫なのか。とってもやっちゃった感があるの。くそ、ビスマルクのやつ。私の忠告は裏目に出たのか。あっちゃー、ダメだよエンタープライズ、行ったりして聞くタイプじゃないよ。怪我人が出てはいないかしら。ニーニーの攻撃だから、その心配は絶対にないと思う。ニーニー辛そうだった。そうだね、きっと心から望んだ作戦というわけじゃなかったんだろうね。インディーちゃん怖がってないかな。すごいにゃ、中央の倉庫が木っ端みじんになってるにゃ。偽装に一体どんな改良を施したのかにゃ。鉄血の科学力はすごすぎるにゃ。ビスマルク、あの人の一番悪いところが出たようですね。私たち普通の人に力を怖がられたりするのが一番良くないことなのに。力を誇示したくなってしまったみたいですね。倉庫なんて演習で万一誤射が起きてもいいようにものすごい高度で作ってあるのが普通なのに。先ほどの砲撃事件を受けた世間の反応は拾えますか。もう調べていますわ。明石の視界のおかげでそれほど大演習、ひいては鉄血への風当たりも悪くないようです。単なる余興パフォーマンスだと受け取っている方が存外に多いみたいで、
民衆の気持ちの良さに感謝が必要ですわね。よかった、あんまり騒ぎになってないんだ。でも なんか尋常でない威力でしたよね。鉄血のクラップ社の偽装ってやっぱりすごい。いえ、あの力はもしかして。はい、私も同じ考えに至っておりました。そういえば先ほどの砲撃手と綾波は親しかったですものね。獣王の建造物を独断で撃つような方ですか？そんなことない。さっきのやり取りの通り命令だったからと思うです。赤城さんがこの件をどう思われているか心配ですけど、綾波はそう気にやまないで。ほんと何でもありの大演習ですわね。金剛さん、お気遣いありがとうです。砲撃の威力普通じゃなかったです。演習場近くの倉庫なんて特別頑丈に作られているはずなのに。確かに信じられん威力だ。どうなっている？鉄血だからということで思いつくとしたら、やっぱりセイレーンの研究。あ、セイレーンの使う弾でも使ったのか？やばいのだ。おい、島風、駿河、明石さん。これは君たち二人にだけ聞こえるチャンネルで呼びかけてるにゃ。被害の状況はどうでした？砲撃されたのは無人の今日は使われていない倉庫。倉庫が壊れたこと以外の被害は特になく、どうも前々から話はついていたみたいにゃ。そうでしたか。つまりドッキリですね。うんと気楽な言い方をすればそうなるかにゃ。演習もこのまま続行することに決まったにゃ。でもあんなことをやられた直後にゃ、今日の艦隊のメンバーはくれぐれも慎重に選んでほしいにゃ。はい。はっ、いい返事。まあ二人は明るく気楽にやるのが合ってそうだにゃ。注意しつついつも通りにやってくるにゃ。Plot development. This is another event, not a battle, but let's go ahead and end this one. And if I quit for tonight, I'm gonna make sure to save my game this time. Goodness. So, sorry about any replays. Thanks again for watching.